Canından kanından olanlar karşına çıkacak. Sakın tereddüt edip yeise kapılmayasın. Alacakaranlıkta İslam'ın şafağı olacaksın. İnşallah. Allah yolunda kaza edenleri yalnız koymaz. Neden bu soysuz öldürmezsin? Ne vakittir aldığım kararlar, verdiğim emirler tartışılır oldu Turgut. Tuğrul, babamızın emanetini başımıza yıkacak ana. Otağımızın direğini için oyar. Bada er ya da geç kardeş kanı dökülecek dediydi. Sonunda oldu. Ertuğrul kardeş kanı döktü. Canından kanından olanlar karşına çıkacak. Sakın tereddüt edip yeise kapılmayasın. Doğru mu bu? Ana dinle hele. Yazık. Yazıklar olsun. Sonunda eline kardeş kanı. Yettin! Nasıl olur da Ertuğrul abimin Sungurtekin'in canına kast edeceğini söylersin ha? Dar! Şimdi üzerime mi varacaksın ağabey? Yeter! Yeter! Gayri beylik ateşi otağı sarmıştır ana. Bir